Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. 20 ноябрьда Хакасияда саблығ писатель-драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазына чарыдылған пайрам таныхталар. Ол кӱнге удур аймах тоғазығлар, чыылығлар, чайаачы марығлар иртчелер. Хакас телевидениезінің хоос ӧмезі пу чӧрімге хозылып, Михаил Кильчичаковты пілген, анынаң хада тоғынған кізілернің полызиинаң тузаланып, саблығ чир-суғҷыбысха чарыдылған кӧзідіглер тимнепче. Пӱӱн оларның пірсінең таныстырчабыс. Хакас телевидениезінің чыындызында Михаил Еремеевич Кильчичаковты суурған иң иргі кадрлар 1963 чылға килісчелер. Ол ам даа чиит, пос чон аразында чатханнаң ойнап хайлапча. Ол пістің чонның пу чозағын чахсы пілҷең. Кічігдең ала ағаа хайҷы нымахчыларны истіп, оларның сарын-тахпахтарын, алыптығ нымахтарын истерге, хаҷан даа чӱреенде ал чӧрерге киліс парған. Михаил Еремеевич тахпахчыларны чыып, айтыстырарын хатап чуртасха кирген. Кӧп кізі аның кӱстенгені сылтаанда тахпах-сарыннарын чон аразына кир салғаннар. Ідӧк Михаил Еремеевич Кильчичаков иң кӧп чыллар Хакасияның писательлер пірігізінің устаан кізі. Чииттерні сӧс узын таптап, тилідерге ӱгредіп, «Таң солбаны» тіп чиит писательлер ӧмезін тӧстеп алған. Прай даа саблығ хакас писательлері ол кружоктың тоғызында араласханнар. 1976 чылда Совет Союзының писательлерінің тестігі съездіне Хызылчар крайынаң сығара араласхан пір ле кізі. Ол Михаил Еремеевич Кильчичаков. Чорыхха парар алнында ол Хызылчардағы телевидениеге интервью пиртір. Литературное объединение «Таң солбаны» на базе педагогического института, также «Хулғалар» на базе драматического театра имени Михаила Юрьевича Лермонтова. «Таң солбаны» — это в переводе на русский язык означает «утренняя зарница». Действительно, такие свежие голоса. На днях мы выпустили литературную страницу. Ну, читатели, по-моему, очень хорошо их встретили. У нас в этом году ещё должен быть принятым Каркей Нербышев. Его это дела уже находятся в Союзе писателей СССР. На очереди Николай Тинников. Его книга вышла в Москве 100-тысячным тиражом в издательстве «Детская литература». Также мы будем ждать очень интересного драматурга, поэта и прозаика, чабана Аскизского района Николая Тюкпекова. Очень отрадно, что в этом году мы уже об этом не раз говорили, что наша воспитанница Валентина Жулбаева поставила свою первую пьесу, а сейчас она написала вторую пьесу. Пӱӱнгі кӱнде Валентина Гавриловна Жулбаева Хакасияның иң саблығ драматургы полча. Илееде чыллар изере аның пьесалары Хакас драма театрында турғызылчалар. Оларда хакас чонның чуртазы, ӧрініс, хомзыныстары. Піс чайаачы ус Валентина Жулбаеваның Михаил Кильчичаковтың литература музейінде тоғасханы танығлығ. Ол аймах регионнарнаң чыылысхан чиит писатель-поэттерге ӱгредіглер иртірчеткен. Валентина Гавриловна кӧп чыллар Михаил Еремеевичнең хада тоғынған, аның полызиинаң нинҷе чайаачы тоғыс чарыхха сығарған. Пілдістіг, ол син тус саблығ чир-суубыстың хости полған кізее аннаңар чоохтир ниме пар. Ам пу, тігі, пу пеерде чӧрчеткен семинар араласчылары чізе. Прай Михаил Еремеевичтің ӱгренҷілері. А пу Ағбанда, пу чыылығда, писательлер чыылиинда кӧріпсем, ідӧк прай Михаил Еремеевич ӱгреткен, полысхан, кӧдірген писательлер. Ниме, «Таң солбаны» ол апарған, илееде чыллар апарған. «Таң солбанының» прайлары сыхханнар нооза: Александр Котожеков, Илья Топоев, Валентина Татарова и Виктория Карамашева, пӱӱн ол наукалар докторы полча, филология наукаларының докторы. Прайзы олар пӱӱн саблығ кізілер, нименің, писательлер, аттығ писательлер, а пастааннар чол пазып пирген, чуртаста, нименің, чол ас пирген оларға Илбек Кильчичаков. Кильчичаков. Аннаңар пістің чӱреебісте хаҷан даа ол Михаил Еремеевич чӧрче, піди ох кӱстенчезің, сала даа Михаил Еремеевичке кӧмес тее тӧӧй поларға. Идӧк пос чонына кирек чирде полыс таа пирерге, сӧснең ме, алай ба тігі нименің, Михаил Еремеевич пу нимеге чииттерге олаңай даа ахча, кӧмес ахчадаң даа полысчаң полған. Писательлернің на пай кізілер ниместер, че ол тапчаң. Идӧк пістің Николай Георгиевич Доможаков матап ол студенттерге полысхан, идӧк Михаил Еремеевич полысхан. А минің сағызымда, нименің, хайдағ улуғ аарластаң тузаланған Кильчичаков. Татьяна Романовна, мин, піс Москвазар парғабыс. Анда хайдағ-да улуғ чыылығ поларға кирек полған. Анаң кір парғабыс писательлер пірігізінзер. Анда одырчалар илбек, Россияның илбек писательлері: Давыд Кугультинов, Юрий Кузнецов, Кайсын Кулиев. Анаң хайдар нименең ӧрін парғаннар Михаил Еремеевичке. Аны хуҷахтапчалар, ухсанчалар, ниме ит. Анаң турчаның на аразына кем-де ойлап пар килген магазинзер, чиистер алып килгеннер, ізіг чай ис парчабыс, и чоохтасчабыс, и прай нименең пістің, мин уғаа хайхап парғам, Давыд Кугультинов, пу Кайсын Кулиев нимелер, хайдар пістің чирзер, пістің чирдеңер сурағластырчалар. А Миша тіпчелер, хайди полча синің андағы асхызың, хайди полча тӧӧй чирің, прай пілчеттірлер. Ол чоохтап пирген полбас пізе позының чирінеңер, хайдар, ниме, Михаил Еремеевич ӧңненче, тіпче, чирім ӧңненче, мин дее, тіпче, аның хыринда, тіпче, аның хуҷаанда, чирімнің хуҷаанда идӧк ӧңненчем, иди чоохтас парчабыс. Анаң, ниме, ам піди сағын одырза, Хакас чирінде илбек Россия писательлері, поэттері илееде полғлааннар. А оларны прайзын Михаил Еремеевич хындыр салған пістің чирге. Ам нименең, аның позының даа кибелістерін хайдағ илбек поэттер тілбестееннер: Марк Соболев, Сергей Михалков, Майя Борисова пістің чирде полған. Мин тіпчем, пір кізі, пір илбек кізі позының чирін иди сабландыр саларға кӱстіг полтыр. Михаил Еремеевич позының чирін иди сабландыр салған, прай чонны андағы хындыр салған позының чирінге. Чоохтирға кирек, Михаил Еремеевич кӧп, ниме, чӧрген пістің чирҷе. И пасха ханнарҷа чох полған. И полған чирде хайда ол полар, ол ӱндесчең полған кибеліснең. Аннаңар Михаил Еремеевичтің кибелістері испан тілінең дее, Италия тілінең дее, моол тілінең дее сыхлаан, алынҷа газеталарда сыхлаан, чарыдылған, ниме, стихтар. А піс Моол чирінде полғанда, анаң анда кічіҷек книгачах сығарыбысханнар, нименең, Михаил Еремеевичтің кибелістерінең. Ол цикл адалған, монгольский цикл. Ол Монголиядаңар. Анаң писательлер организациязында полғанда піске піди чоохтапчалар. Кильчичаков чіли пістің чирде пістің, я, ниме, моол ипчілерін пірдее кізі іди пӧзік паалабаан, іди сіліг паспаан. Ол сағыссыраҷаң позының чонынаңар, хакас чирінеңер сағыссыраҷаң. Ам пу пістің чир пай нооза, хара тас хасчалар, нимелер, кӧп ниме, алтын даа тапчалар, прай ниме мында тапчалар. Анаң ол тарынып чоохтанҷаң. Пу, тіпче, чирібісті пу айналар прай хас саларлар, ниме ит саларлар, чабырылчалар пістің чирге. Минің, тіпче, минің кӧрізімде, пістің чир позының пастағы Худай чайааннаң, сілиинең тур халзын. Анда-мында оймах соғылар полза, кемге ол кирек? Кемнің харағын ол ойнадар? Тайғада парзам, тіпче, минің ӱс харах пол парчатхан осхас. Прай ниме, тіпче, сіліг. Ағастар пӧзік осхас, тигір пӧзік осхас. И, тіпче, чахайахтар аймахтар, сіліглер, ӧңніглер. И минің, тіпче, кӧңнім, тіпче, уғаа полча кибелістер чайирға. Идӧк, тіпче, иң не, тіпче, чахсы кибелістерім, мин сағынчам, чайап салғам мин киде, тайғада, позымның чирінде, нименің, иди, тіпче, чайап салғам. Піс хаҷан даа мында музей идерге теенде тоғыр полғабыс, анаң, тіпче, піс Михаил Еремеевич тың илбек писатель. Аны ноға анда, ниме, тӧӧ чирінде музей пол парза, кем андар килер, кем аны кӧрер, кем аны саблир. А ит саларға кирек, тіпчем, центрде. Ам сағынза, мин сағынчам, мының андар арса музей Ағбанда даа полар, Михаил Еремеевичтің, че пастап алғаны пу тӧӧ чирінің, аның тӧреен чирінің уғаа чахсы. Ам пеер кем не килбинче, піс чоохтаабыс, кем пеер килер, пу Тастых аалзар. Ам кӧріп одырзабыс, кем не пеер килбинче. Килчелер поста кізілернің пасха чізе, Тывадаң килчелер, Якутиядаң килчелер, тігі Татарстаннаң килчелер, прай чирдең пасха ханнаң килчелер. Пістің хада пу, нимеде, ӱгредігде, семинарда кореец полды. Ол киліп, пістің пу Михаил Еремеевичтің чирінге уғаа хайхады. И хаҷан даа ол кӧп чорых чӧрҷең полған. Пасха даа ханнарда полҷаң, Испаниязар пар килген ол, Францияда, Италияда полған, кӧп чирде полған. Анаң килзе, чоохтаҷаң полған. Тігі самолёттаң тӱссемох, чирімге пассамох, харағым чазы, тіпче, ахча. Хайдар ӧрінчем, мин тірігбін, ікі харағым чирімні кӧрче, азағым чирімҷе пас чӧрче, и хайдағ, тіпче, ӧрініс, нименің, кӧңнім ӧӧр кӧдіріл парча, тігі, прямо тахпахтабызарым, сарнирым килче, иди тіҷең полған, иди пӧзік паалаҷаң полған позының чирін Михаил Еремеевич. Анаң піс ол тірігде удаа пеер килҷең полғабыс, писательлердің, учёныйлар, сарынҷылар, пістің Владимир Герасимович Чаптыков, Клара Ефимовна Сунчугашева, ниме, оларды ол пеер ағыларға хынҷаң. Анаң килзе, чон чыыл парҷаң. А Михаил Еремеевич ол чон аразында пас чӧрҷең полған. И сырай хаҷан даа кӱлінҷең. И прайзынға хайди-да ол прайзына чағын полған. Ай ол, хайди чуртапчазың? Палаң ӧсче бе, хайди ӱгренче? Поэттердің, хакас писательлердің Михаил Еремеевич чіли позының чирінге хынған, позының чир-суун махтаан мындағ чайаачы чох таа полар. Пу тӧӧ ӱстӱнең піди автобуста одыр килчебіс, тӧӧдеңер чоохтапча. А сірер сағынчазар, тіпче, тӧӧ пір ле, тӧӧ пасха-пасха, пар тӧӧ пазы, тӧӧ пилтірі, тӧӧ істі, тӧӧ чоғархы, и полғанының на, тіпче, позының омазы тӧӧй нимес. Анаң мин Михаил Еремеевичке хатхырып чоохтапчам. Сірер тӱрче полза, тіпчем, пу тӧӧ істін ниме ит саларзар, улуғ город ит саларзар. Анаң ол піди чоохтаан, ол городтаң даа артых, тіпче. Городта мағаа, тіпче, прай кізілер тӧӧй осхастар. А мында, тіпче, пістің тӧӧ чирінде полған на кізі алынча ома. Аннаңар пазарға, тіпче, ойын чарир пазарға, кибеліс пас саларға чарир, тіпче, улуғ чоох пас саларға чарир полған на кізідеңер. Минің, тіпче, чуртазымда пу минің чир-суғҷыларым мағаа, тіпче, кӱс пирчелер тоғынарға, омалар чайирға, тіпче, кӱс алынарға. Мин, тіпче, хайдар, тіпче, ниме, сағын парчам, пу тӧӧ істінде полбаза, астап парчам, сусхапчам. Анаң тӧӧ суун, тіпче, ізіп алзам, анаң на, тіпче, ниме, сусханым хан парча саңай ла. Михаил Еремеевич хакас литературазынға улуғ хозым ит салған кізі. Аның ады хаҷан даа полар, халар, сабланар, и пасха, ниме, чайаачыларны хығырар пістің чирібіске хынарға, аны сабландырарға, аны идӧк хайраллирға пістің чирібісті, мин сағынчам. Прай ол Михаил Еремеевичтің, пістің илбек писательлерібістің, Николай Георгиевичтің, Топановтың, Георгий Александрович Топановтың пасталча, ниме, ам піс чииттерге идӧк сағынарға кирек, амғы ӧсчеткен чииттерге, литература хынарға, идӧк пос чирін сабландырарға. Пос чирін саблаан, ағаа прай чӱреенең хынған кізі Михаил Кильчичаковтың чир-суғҷылары андағох улуғласнаң, хыныснаң аның адын хумартхылапчалар. Мыңнағастар аалында Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тӧреен ибі турған чирде мына мындағ тынағ тадар ибіне тӧӧй орын тимнел парған. Анда саблығ писательнің сомнары, оларны кӧрзең, Михаил Еремеевичтің худы хайда даа хости чӧрчеткенге, тӧреен чирінің сілиине ӧкерсінчеткенге тӧӧй пілдірче. Хакас чоны кибірлерге пай, оларға ӧбекелерібіс пурунғы тустаң сығара тудынҷаңнар, улуғларыбыс ол чахсы киректі узаратчалар. Телевидение пастыра даа ӧсчеткен тӧлге пос чонынаңар кӧп чапсых пілістер читірілче. Пу даа кӧзідіг арса тузалығ полар. Пістің чонның чуртазы прай кибірліг полған. Улуғ-кічіг ол нимее тудынҷаң, улуғлар кічіглерні ӱгретіп, тӧлдең тӧлге ол піліс пиріліп одырҷаң. Улуғ оңдайды мағат тутхан кізібіс. Плат чох чӧрбеҷепс. Хастыларыбыс килізох. Пазыбысха ноо ниме киліссе, аны ла салыпчабыс. Хастыбыс пазыбысты кӧрбезін пістің. И адын адабаҷапс, тисчебіс анаң. Ортахтаң тис чӧрчебіс піди. А чағын чӧрбеҷепс ағаа, хастыларыбысха. Улуғлапча, ол улуғлааны оларды. Я, хастыларын улуғлапчатхан ол. Мының алнындағы чон іди улуғлаҷаң, пісті іди иткеннер. Тисчебіс, ары тігҷе, мынҷа чӧрлеҷепс, оларға чағын чӧрбин. Анаң плат сал, іди соорбассың. Плат чох ползаң, хастың килізі, ноо ниме холға кірер, аны пазыңа салчазың. Іди чуртағлаҷапс. А ирге парчатханда че хайди, тут килгеннер бе? Тут килгеннер, конечно. Ат хостап ал парғаннар, хаңаға тарлааннар даа тут килгеннер. Тис полбазар, я? А? Тис полбазар. Хайди тизіп алар? Туттырып одырған кізі. Тут киліскеннерін табазы. Сымухлап осхам, ар чӧрт сағынчам. Тласха тлас пол парған даа пол парған, пу сам апарзыннар мині, тіп. Анаң алып парғаннар. Чарысха парғаннар іҷем абымзар. Апарғаннар. Чарас іскеннер. Абам чарасха парған кізіні шалтырох ікі чығаттым. Пирерге хынмаан ма? Но ол тут киліскеннерінде ачырғанған. Анаң алатханнар, алатса, кир салғаннар. Паза сағынысхам, харындастарым пар полған. А чағын харындастар полған, абымның хада тӧрееннің палалары, олар тооза анда чуртағлапчатхан, улуғ полчатхан ставзы. Анаң сағынысхам, харындастың мам позорить полбасха, іҷем абым позорить полбасха. Рас парысхам, парысхам, хайдағ даа сидік полза, сыдасхам, чуртаам. Мының алнында андағ чоох полҷаң улуғ чонның, иирдең чарылған кізіні хынмаҷаңнар иди. А то классха кірчетіп, харындастарын позорить полча тіҷеңнер. Вот аның ол чоохтың ӱчӱн мин анаң сыдасхам мында. Чуртаам. Тутта киліпчелер. А пола-пола мин ӱгрен парғам, паза меге пілдірбин сыххан. А мин чаа соонда парғам. Василий инвалид полған, чаада килген. Хайзы ӧл халған, хайди идер, чаа полған, чаадаң инвалид айланнанар, чаа инвалид тебігзі полза, чуртаам мин анаң, иди. Нимеге айланза, че пу кибірлерге, сірерге хайдағ той иткеннер? Тадар оңдайнаң иткеннер. Кӱзе пазыртханнар, хамчы сапханнар. Андағ той полған. Идӧк. Идӧк алытлап парғаннар, прай тадар кип-аза кизіліп ал. Парған тадар оңдайнаң иділген, идӧк иділген. Пістің тадарлар хайди итче, идӧк иділген. Прай. Ам андағ тойлар иділче бе? Ам пір чирде общай ла идіпчелер анзы. Пір чирге ле чыылыслап алып, ниме итчелер. А пісті ир кізі дее той полчатса, харындастарын алатчаңнар. Анаң ол харындастарға кірчезің, алатып парчалар. Анаң олар ниме пирчелер. Ниме, посуда пирче, хайзы мала даа пирче дее. Анаң ам тойға, прай тойда ниме салчалар, мының алнында ниме салылбаҷаң. Тойда ниме салылбаҷаң. Харындастарын алатса, харындастары пірее ниме пирҷең. А іҷе-пабазар алып парзаң, анда пірдее ниме чох полҷаң. Тойға ниме салылбаҷаң, пірдее ниме. Анаң соонаң пазох, анаң соонаң тӧркінге парчазың. Алып парчазың, арағалығ, нимеліг прай. Абызының хастың хада парча. Анаң ниме пиріліпчелер, мал ниме прай адап пирчелер. Мин ағыллаам андартын, мал, хой даа ағыллаам, ниик тее ағылғам, ӱлӱс пирчелер анаң іди. Прай харындастар ада хозыла пирчелер. Чир-чайаачы оңдайлығ кізі улуғларына кӧре позы прай ниме ӱгренче: тахпах саларға, кип-азах тігерге. Кызласта чурттығ 86 частығ Манифа Николаевна хайдағ ӧкер пағолар салча, хакас кӧгенектерін тікче, кибірліг чазанҷыхтар итче. Сірернің тусчам пағолар ма исліг? Я, иткем, пағолар итчем. Кӧгенектер тіклеҷем, мындағ тадар кӧгенектері тіклеҷем. Мының алнында сапог ӧтіктер тікчең кізі холдаң, сапог тікчең охпын. Итчем андағ нимелер, тон тікчең охсым, итлеҷем андағ нимелерді. Піди костюмнар тіклеҷең охсым, ир кізінің штаннарын тіклеҷең полғам. Чиит туста итлеҷем мин аны. Ам соонаң поғо иттім, мин кӧп поғо ит салғам. Пірее 50-че поғо иткен полам, чонға поғо иткем, поғо итчең туста. Хойбалдаң ала парлаан, Пазадаң ала парлаан, мында Кызласовта. Палаларым, позым ікі пала ӧскіріп алғам. А палам палалары пар шо. А минің иткен холым ам мына пу хызымда халча. Ол итті, ит парча, не ол нимелерді ам шо. Ол синде частығ ползам, ӱттеглепчем ам даа. Итлеп охчам. Кӧрче, я. Я. А мына очкиліг ит парчам пу нимелерді. А мин кӧрчем, пу пабаларда кӧп ниме, таналар. Таналар, пу алнындағы таналар, пу прай алнындағы таналар. А мының алнындағы таналар ол. Ол паған. Мынзы пастап иткен синің, пу ал килді. Пастап иткен, кӧр, хайдағ таналар-дыр. Прай мының алнындағы таналар пу. Пу таналар мыны. А минің улуғ чоннаң аллам мин аны прай. Минің улуғ чоннар полған ызы. Алнында ол чонда полған ол нимелер. Мин оларды пу итчетім танаң, олардаң аллам оларды. Олар ниме итпин сыхханда, меге айабаннар пиргеннер. Мин анаң палаларыма прай иткем, итлеп пиргем ол нимелерді. Ызырғаларын тоже хада итлеп салғам мына. Алнындағы ниме тасталбазын. Чииттер прай ӱгрензіннер, итсіннер, кӧрзіннер аны. Анаң андар аны итлеп одырчам мин. Мин итчем одеяллар даа, матрастар даа итлепчем. Итлечем андағ нимелер. Подушкалар кізее итлеп сыйлачам шу. Итлеҷең полғам іди. Тыстанмас кізі одырып тыстанминчам, хыймырап ла чатыр. Ниме палғапчам мин. Ниме палғаҷам ох. Манифа Николаевна, сірер нинҷе харындас? Піс тӧреп ӧскебіс сигіс харындас. Сигіс харындас полғабыс. Ам сигіс харындастаң чағыс хана халғам. Итчем, нимені мағат итчең, тон тіклеҷең, маймах тікле, сапогтар тіклеҷең. Анаң іҷемні хоостыра мин пурыстанчам ох идіп. Пола-пола ӱгренмӧк че. Анаң мында килгенде, ирге килгенімде, хаза инемні хоостыра ӱгреніп алғам. Хаза инем ноо ниме итсе, аны итчем. Аны ол итчетсе, аны хада итсем, мин ӱгреніп одырчам аны идерге. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, таңда пісті пу ох туста кӧріңер. Анымҷохтар.